sa hapon sa dilig-dilig ka. Jalan kamu. Jalan pergi. Jalan. Jalan. Jalan kamu.
Bahagia tiap rumah tangga, dimanakah kamu yang tetap dan merasakan tiap sukacita. Tanpa Tuhan tiada arti. Di mana hati kirang menyambutmu dan memandangmu dengan berseri. Tiap anggota menanti sabdamu dan tak ada firman yang kau beri. Betapa hatiku berterima kasih, Yesus. Kau mengasihiku, Kau memilikiku. Hanya ini Tuhan persembahanku, segenap hidupku, jiwa dan ragaku. Sebab tak ku miliki harta kekayaan yang cukup berarti untuk ku persembahkan. Hanya ini Tuhan permohonanku, terimalah Tuhan persembahanku. Pakailah hidupku sebagai alatmu seumur hidupku. Betapa hatiku berterima kasih, Yesus. Kau mengasihiku, Kau memilikiku. Hanya ini Tuhan persembahanku, segenap hidupku, jiwa dan ragaku. Sebab tak ku miliki harta kekayaan yang cukup berarti untuk ku persembahkan. Hanya ini Tuhan permohonanku, terimalah.
Jadi semua lima dihita na sa hasuhuton. Pinoparyo puto po sa Pangulo na ro di ulono. Hita ramodyon na dihita sa luhut na. Boy hita marpungo, hita na sa hasuhuton pinoparyo puto po sa Pangulo. Ima di na marhitehon na madyalo paso-paso pardong masaripeon. Yan ang konta doho parumaita. Marhiteh. Asa tutok kita di bagasan sa dani roha jala di bagasan tangia. Asa di saluhuk na ulaw na taula. Mulai siya na mamuka sa haron na manikobi tuhat tatotong mga jara-jari hita sa gabi makorho pasu-pasu. Dihita sa luhuk na sisya dahasu ito. Alanima amang parmusik nami. Naing mabulang nami. Kudam nami. Dilas ni rohan nami di bagasat tikyo tinang madalo pasu-pasu parlo masari peor anak nami daho panyaran nami. Alani adorang sa humulay kami. Alana amat tadi batado na manokpa sudi na dong di Portibion. Alu-aluho mo tamat tadi bata ang iyak ditulupi sa luhuk na unaw na hula kami di bagasat sa deron. Alu-aluho naman. Mau lihat mamangkat ng suboto kami adong do suruan niya mata diwasay masuruan na roto Portibio lawang aramoti sa luhut na kanaginupana alaniya diat disuruh to din ato di perbadiay mandong ani kami sa luhut na asa jara-jari kami alu-alu to di perbadiay. Koi ayo mo to amat taraja do inata soripada agiat si sada pangiduok kami sa luhut na molo tungadong dia ka pangalangkan nami di pamer nami di nahorang lobi asang giat marpangaju sa luhut na amat taraja do akta inata soripada ayo luho naman. Koi yang dia pada tangiho na mata dibatan wain nang mulan nami mator-tor nami asa siadur mula-mula na siadur mula topa baik madihami gondang mula-mula padungo maatu gondang soba. Mau lihat na dihamo par musik nami nung ngalibek kamu ni agi itong masopahami ito amat tarazay na tasori para bay ma gondang sobay. Mau lihat yang madihamu par musik nami nuang di bagasat tikyon nang mahami mga liat asa sa onidok ni natua binua masih tano liat binato pinggap pasu marhite na mga liat tami di bagasat tikyon ang giyak maamat tadi bata na mamasuk-masuk ba mamang godang liati.
hita na maramarangi. Dus marawat tadi na masisiksyu ka kita. Langsung matalan dito. Ate, jadi sama nima, sedos ni rohani hita na maramarangi pinoparyot kita. Dia kena masisiksyu kan ng sahame. Jadi lang sama nima, dihamu amang parmusik nami. Nung nalibay kamu bigod ang lihat matutupang gabi lihat parhorasat dihami nasa hasurutot. Alani naing marmeme mahami tu yan akon nami. Ang giat ditangihon Tuhan ta, jala ditangihon yan akon nami on, meme nami. Marhite si benon ni tangan, do marhite tangiyan. Alani tujulo majolo, parumain nami do anak nami. Pagudiyong majulu huotik. Iya. Jadi sama ni dia muamang parmusik. Lain marme memahami tu anak kon namion agiat ditangihon naman tadi bataga bi anak nabi sukon anak rumah tangga na sitiruon jalan rumah tangga situ buhuna anak situ bawa poru tua karena idon alani memang baik manahu partusi. Jadi songoni madihamu untuk songoni be nabui terbaik kami di dalam nimi nami Tuhamuna amat talibatama totong nama masu-masuhoni Tuhamuna
Agiat gawe rumah tangga na berbahagia, jala gawe rumah tangga si biro kamu, tuare manginton. Jala ditangyang nami, agiat ma, tuwa lala, tuwa sikoru, tuwa nanak, tuwa boru mau tuare na manginton. Dongamu may saur madyo songonima si donon nami tuhamu na butima. Jadilah songonima, buha adong dobe. Warung na buka dorang na dobe. Ngabita, simpuli ma. Nuay pe diha mo par musik nami. Nung sipul dilas nerohan nami di bagas atikyo na layang ko paso-paso na siya tuhatay tutong dohami na magkirim na sa haponon na tuhami sa luhog na. Alani, tinahumay na multiyo, binato panguhatang. Ba't mamang si tiyo-tiyo di hamilas pa doon matuwa sa hatang. Kodoh jojo muna ang gidoli dihita na marang-maranggi. Jangan pola bis punon nami. Nung atong tagtaas hubotohan. Oh, lamang. Diulot kali bagasan sa darion. Ima na magjalo pasu-pasu pardongan saribeo. Anak ta do borita. Marhite ulaw sa darion. Laus takas. Manggarar anak nago. Dohot magjalo. Ima tuhula-hula ta marga pinayungan. Alani marite ulaw sa darion. Di pasu-pasu tuhat tama. Dihita sa luhut na po para niyo putalumobi madihal. Ang kaya tujuluan. Dileho tuhat ta pasu-pasu. Asa situ buon anak, situ buon rilis. Anak ta parumay tato katikin na nero. Jala sahat tu nasa rumah Tuhan. Nungan ritik kami di zona kahangkin. Dinama kalason pesta pamasu-masuon. Anak do parumay ta. Di pasu-pasu tuhat ta manihita na marah-marah. Asa jupang dihita nama setukol-tukolan masih amin-amin atau katikin na nero. Sadatu dulu. Sadatu turuan yaka ulaon las neroha jala totok kita masih amin-aminan alani apa nasi dulu tumsongon ibe di haroronami dus nerohat tasarikat nata batu pa di desa huta julo takuni taktuis sian hasadaut kadoi patu pahon sarikat ta dihitakan amarah-marah alani dohonon nami mah asa firma pakki bahul-bahul pasaralowa Bermato di buna, jalan jujulung luar, kita bakal pasang. Marhita ulat tadi bagasan sanarion. Tutakas do, kubari kami ritik kamu nasa asu gitu. Di nama kalaso, hamite riting do. Mangadobi, gokodo jujulung. Asa tujulunon cupang dihita kana mana-mana. Asa tapulo di sibaganti, di dolok natang lirina. Horas pa dihita kana marah-marah tuntakas may tato masih pengen semua ini pelihara nami di para buah itu na hubok kami lasma rohani badamu lasma na rohani badamu semua masih rohani nami alani marhite ima di lasne rohatta alahu berek kami do di patu pahamu do siriang-riang di ulot terudagasan senario dagat tamay mangido pasu-pasu to mata di bata sama kita ulas sadario di nama muka saat roni projukon tuhat sama nama masu-masu jalan dia madame na tuhita gabe pangalapan pasu-pasu alani ama alahu beri kami do dia sedau tai di patok pahamu siriang-riang bihado semarohatta upaki do kami mate oh mari ake baraja nami upasa kami matuamu modal jama do semarohatta alanu pada pasa tuhita abang pergual pergosi paridana tawu perlukan na tawu paridana suksuk isok kami jongjong dia kana marah-marah gilaw makalason pesta pamasu-masun anak nami asa jupang dihami atong to katikin na nangro asa torok pahana torok na angkin to katikin na nangro alani bay madiham songoni do dina tua-tua asa siya jumula tupa bay madihami godang mula-mula las padong ma tu godang sopay kacama
lamang may godang mula-mulay ang giat matujulano marmula manauli marmula manalingkat di kami sa luhod na alani ama di bagasalas ni rohanami asa tung mga liat jolo kami mga liat tong parumain nami do anak nami ang giat panggabian giat parhorasan alay kas padong ma tu godang marmeme alani pamilo kami mabenganting mga laka tujulo walaka rabdo mara langsung ni ang ginami do ang giworo. Okay. Baik lamang madihami godang marmeme. Thank you.